Shvngbe kaq svng pàmvrá dèni tá lúnshìlv́m gvray mungkà Màko dvbùshv̀ng mungkà 7 tut 31 ciq kèní 37 ciq høq tashì nø nv̀nggùn lúnshìlv́m wàí. Nà mvtá mvá dvbánò we tìrù rvgaq dvrøt yv́ng kèní ang rá búng nø Sidon rvgaq nvng Dekapoli rvgaq dvrøtrøt léshì ráì nø Galile tìnóng svng tuq ráì. Wekvt vnàí mvtáò we mvá tiq gǿ angmaqí ang yv́ng svng shvl vtnà nø ang mvdv̀mø ang wv̄l laqhvpshì dø røtshìe. Wekvt Yesuí ang svng vsvng luksukrì kèní tiqtung svng shvl bǿà nø ang vnà vdòng svng ang wv̄lhv̀mí mvnuqò nø wv̄lhv̀m svng tølí dvshaqshì dá ngí wepè pvlè svng vténòe. Wekvt rá mutlv̀ng kaq svng gàng ngaqshì sórí ang shaqmè vhéshì nø wepè svng Efata v̄l lòe. Yakà nø Natanvm wakà íe. Ang vnà nø welv́ngí chv̀ng vpuqá mì. Ang pvlè, ang pvlè vkv́ngkéò lòng gø vpǿná mì nø shvngshvng wa kà shø̀n lú ngì. Kagǿ svng gø màdvtálv́m angí angmaq svng dvkámò we ínìgø té dvkámò té angmaqí dvshá ngòe. Wekvt angmaq nø dvdvm gø mvtǿmshì dv́ngte dadv̀ng wàá mì nø kapà gø angí nø shvla we dvchǿng wàòe le. Nà mvtá rì gø latáò dø angí wàò nø màá rì gø kàlà shø̀n dø wàòe wae. Mungkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m gvray mungzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.